Pha salni sari sanja jorago Santi Bazar amchaini Monu Bazar o takhuk thwi thanai Promeshwar Reangni justice samlaigwi Bru Socio Culture Organization, YTA, Bru Sangrongma Motha joto organization miligwi takhuk Promeshwar Reangno bwtharnai samung sitra khainairokno daiti daiti kwrak majra rogwi roin chogani wngthung tei government property rogo swbai sukru khlainairokno bo haino daiti daiti kwrak majra rogwi roin chojak wngthung hwnwi lahar himbotok khailaikha. O lahar himbotok khaimani o Bru society ni sinai nuknai borom gwnangrok kok kwcharkha. Kok kwchar thanigo sakha Bru society ni leader borom gwnang Narendra Reang. Takhuk Promeshwar Reang thwi bwtharjakmani kha kwchangma mayakho haste haphangni thanigo kok kwcharkha. Kha kwchangmung rodi takhuk Promeshwar Reangni nukhungo thangwi eba joto boni nukhungo sorkari chakri rogani wngthung tei bono bwtharnairokno daiti daiti romwi chogwi saja ronani wngthung hwnwi kok kwcharkha. Erok naitongdi chaya kwrwi chini thinangni mangplikno. Bari khe khakchangma bai chini media takhurokno hambai mari. Yung khe tro tei phai mayok phainai chini. Specially ang ro tang kok chini hokra sa thangmano repeat khaiya, but chini chwrai bwsa rok tongjak ro porinai rok se. Student tongo uklogo jang bangma tongo, bwrwi bai chwla bai students rok phaio tmangni chini bo je chini Gondasora ni chini takhu, chini bwsani soman, chini bwphayungni soman jeta bo bini mung Promeshwar Reang. Bong teiyo bong je thwijamo abo brutally pho hinsi ang bini kok nang sasi, but bong thwija tei chwng bai kwrwi kha. Chini bicho kwrwi kha, chini chama ja bong kwrwi ja kha. Abo bini bai chwng bini phola teiyo bini abo mol brum brum ba bini abo song song bong je msi ha khom si de ong na ke hokhu cha de thang ja. Abo bini bai chwng, bini bai chwng khakchangmo chwng habagra the chwng sayoknai joto milaiye. Tei ro phaimai phainani bo khakchangma rio bekhengmi mole bodima jora o nini jora, bo dukho kosto ni jora o chwng makrong lainai, ro chwng keha bai keha naislai laiya mani, khok laiya mani chwng joto thahang laiya chwng mili laiya chwng bono kau salainai mami khe takhuro. Tei o bini nukhung ha bo chini takhu Promeshwar ni nukhung ha. Nini nukhung phung mayo, ani nukhung phung ja mayo, abo mi chwng joto bono violent o thang maya, bulai toklai thang maya, but chwng bono bekhe tei o chini peace ni sign tongo, koi ekta media brothers rok nang cover khe di, amo no picture hoi ha. Abo chwng nayo tma, we want peace hinwi rimo rok tong jao. Arphuno bini bai chwng justice naijao, bekhe ma justice himole chwng o chini North East TV, jeta live TV channel, North East Live TV channel sida se, chini Pinaki Babu song ro, mane, sorry, correspondent, news correspondent, brang pho se cover khiya chini no khe. Chini hino ma hinai, mami khe Promeshwar no je jaga bung asa, ang hiyo, ang Facebook ro share kheo, bro khe bale compare kheo, brani property kham thamo bai, jang le prain se tha. Keha jite jak ta insan, nini bwsa, nini bwsani soman abo bong hin tongjama bong ni bini prain se kwrwi jakha. Abo bai jang no se tulona khe jang khe 1 crore ni khoti puron mai ja jang khe bo nini 5 lakh de 6 lakh ni matang khe nai ang news o san ujao. Abo ang chini government of Tripura, ang government of India no phano jodi se rong bai sok hai khe, even chini Pinaki no phano hinjao chini North East TV live je cover khe tongnai abo channel ni bung no phano hinjao, please Kaubru bai no sanai bung nischoi mchilanai bono translate kheye. Bung jate mai hai khe ground report bung Gondasora phaiye lajato. Ari mani ana suna kok bo ulta phalta sakhe bung bo chwng pho dukho nangnai. Hingkhe tre keha chini Tripura rajyo o chwng santi sompriti jodi se bojai twinai hinkhe chini government of Tripura chwng joto, joto chini leadership society o tang tongnai, NGOs tongnai rok joto no bono manai chomnai, bono no ma chwng ma riphenai. Ang ini khe motto keha tongjao abo khe live and let live himo thangdi, thangridi. Bono chwng joto mala rinai, mkha chwng mala rinai. Bono student rokno chwng brang ni je biskang hiyokma brang chini bobisot ni chati se. Chini bobisot ni chini light. Amo no bo candle twi chwng ma hinlai jao. Chini bobisot ondokar bo student rokni sara o. Bo brang no bobisot. Abo Bangali somaj ni wngtho abo chini tribal ba upojati ba jonojati ni ongso ni bo jubok wngtho. Bono aini message, chini ro hokra rok phaimano bari khe khakchangma yaphai jao tre media bai rokno bari khe khakchangma. Boni justice no tei sorkar no kuno message rwnai da? Of course, justice ni twi khe tai samo, jang hokra rok bo saja. Bini bo yale ang khe har sing jao, there is nothing to compare with the properties that has damaged in that Gondasora area, Gondasora area, for us damaged by the tribal itself, the tribal miscreants, I must say. And on the other side, if we see that our brothers, who is so called that, whose name is Promeshwar Reang, there is nothing to compare with this, because he is a human being who has got a life. He really have something, he deserves something to become in future. But today he lost his life. He is no more in between us. You all have seen maybe that his mother was crying. Feel is that he or she is one among yourselves. Feel that, please. So this is my request to our government of Tripura. Please take a look on this. You have to keep an eye on this because you know something is going wrong in that place. So in future, this is also my message that to maintain peace, law and order in that area. And of course, if there is something written in law and order of this India to break down the office, any administration office, that is government administration, then this will be my question that is it legal or this is illegal? This is my question. Thank you. Jotono khakchangma bai hambai. Thank you. সবাইকে নমস্কার। আজকের এই প্রসেশনে যারা অংশগ্রহণ নিয়েছে তাদেরকে আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা, ধন্যবাদ এবং মিডিয়া বন্ধুদেরকেও আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা ও ধন্যবাদ। যারা অন্যায় করে, অন্যায়ের কোনো জাত নাই, অন্যায়ের কোনো জাত নাই, সে তার কোনো ভাষা নাই। অন্যায় যারা করে, সে পাহাড়ি হতে পারে, বাঙালি হতে পারে, অন্যায় অন্যায়। অতএব ত্রিপুরার সকল জনসাধারণকে আমি একটা মেসেজ দিতে চাই যে যারা অন্যায় করে তাদের বিরুদ্ধে যেন আমরা প্রতিরোধ গড়ে তুলি। আর আরেকটা জিনিস, এই যে ক্যান্ডেল আলো, এই আলো কিন্তু তো এটা আমাদেরকে শান্তি সম্প্রীতির একটা মেসেজ দেয়, অন্ধকারকে আলোকিত করে। At the same time এই আলো দিয়েই, এই আগুন দিয়েই আমরা সংহারও করতে পারি। অর্থাৎ এই দুইটা জিনিস আমরা মেসেজ দিতে চাই, যারা অন্যায় করে তাদেরকে সংহার করতে হবে। এই আলো যেরকম যেগুলি সংহার করে নেই, ঠিক এইভাবে। Takhuk khurao joto, jara onnai khenai le bini le jat kroi, bini le kunu kroi, bini le bhasha pho kroi, bini le onnai le onnai no, bono borokno sorkar kaham khe sasti rini wngthok. আমি আরও চাই, জোরালোভাবে আমরা দাবি করব এবং ভবিষ্যতেও করব। পরমেশ্বর রিয়াং এর পরিবারে একজন হলেও চাকরি দিতে হবে, আর তাদেরকে ক্ষতিপূরণ যা আছে সেটাও দিতে হবে। পাশাপাশি যাদের ঘর বাড়ি এই অদ্ভুত পরিবেশের মধ্যে হঠাৎ করে যাদের ঘর বাড়ি জ্বালিয়ে দেওয়া হয়েছিল, হ্যাঁ, তাদেরকে আমি অনুরোধ করতে চাই, উভয় সম্প্রদায়কেই আমরা হাজার বছর ধরে একসাথে বসবাস করে এসেছি এবং সেই সম্প্রীতি যেন সবাই বজায় রাখে, সবাই যেন একটা ধৈর্য ধরে একটা শান্তি সম্প্রীতি বজায় রাখে, এটা মেসেজ আমি দিতে চাই। আজকে আমরা এই যে বৃষ্টি বাদলের মধ্যেও শত শত নরনারী অংশগ্রহণ করেছে, আমরা এই শান্তিকামী লোক, আমরা এই শান্তিকামী লোক যারা আছে তাদেরকে যদি বারবার অশান্তিতে ঠেলে দেওয়া হয় তাহলে কিন্তু তারাও কিন্তু রুখে দাঁড়াতে জানে। হ্যাঁ, আরেকটা হচ্ছে কি, পরমেশ্বর রিয়াং মাত্র এই বছরে 12 পাস করেছে। 12 পাস করার পরে তিনি শিলংয়ে গিয়ে কলেজে অ্যাডমিশন নিয়েছে। হ্যাঁ, শিলং ইউসিসিতে। এখন আনন্দ মেলাতে দেখতে গেছে তার প্রতিবেশী একজন বাঙালি ভাই, একজন প্রতিবেশী বাঙালি ভাই মেন্টালি কিছু একটু ডিস্টার্ব ছিল, তাকে ভুল বুঝে ওইখানের মেলা কর্তৃপক্ষের কতিপয় ছেলেমেয়েরা কিছু তাকে মারধর করেছিল। সেটাকে তিনি বললেন যে এটা তো মেন্টালি একটু ডিস্টার্ব আছে, তারে যেন না মারা হয়। এটাই হচ্ছে তার অন্যায়। এই যে তাকে অন্যায়ভাবে যে তাকে খুন করা হয়েছিল, আমরা প্রত্যক্ষদর্শী না, তবে আমরা পত্র পত্রিকা এবং মিডিয়া অনেকখানি আমরা যেটা পাই সেটাতে আমি বলছি, এবং ইনভেস্টিগেশনে যেটা আয় সেটাই হবে। এইভাবে যে তাকে করা হইলো, অকাল মৃত্যু যে তাকে করা হইলো, এটা খুব অন্যায় এবং তার আত্মার সদ্গতিও আমরা কামনা করি। Jini bini atman bo chwng bison tisayo, bono kaham khe otho bini chakri le mas marinai. Bo jodi sorkar jodi oro gafiliti khe tonghai sikhe, abo hai khe chwng nainai abo. কিছুদিন আগে সংগ্রমা, তারা প্রথম যেই দিন ঘটনা হয়েছিল সেই দিনের পরের দিনেই সংগ্রমা অফিসে সংগ্রমার উদ্যোগে, হ্যাঁ, একটা প্রেস মিট করা হয়েছিল। উনি এটা সম্পর্কে একটা কন্ডেম করেছিল সংগ্রমার সেক্রেটারি। হ্যাঁ, রাতে উনাকে বারবার কতিপয় বাঙালি ভাইরা ফোন করতে শুরু করলো, "আপনি কেন এভাবে প্রেস রিলিজ দিচ্ছেন? উনি মারা গেছেন, নিজে নিজে কারেন্ট শর্ট খেয়ে নাকি মারা গেছে", এভাবে তাকে ফোন করা হয়েছিল। এইগুলি যেন না হয়, কারণ আপনি বাঙালি হতে পারে, হ্যাঁ, আপনি পাহাড়ি হতে পারে, কিন্তু এইভাবে অন্যায়ভাবে কাউকে খুন করা তো উচিত না। এবং এখন পুলিশ ইনভেস্টিগেশন করে যারা খুন করেছিল তাদেরকে যেন দোষী করা হয়। যারা খুনি, খুনি, তার কোনো জাত নাই, এটাই আমি বলতে চাই। আর সবাইকে আরেকবার ধন্যবাদ জানাই এখানে শত শত নরনারী এই বৃষ্টি বাদলের মধ্যে অংশগ্রহণ করার জন্যে। এবং এটা উদ্যোগ আমরা নিয়েছি ব্রু মথো কোঅর্ডিনেশন কমিটি, তার মানে আমরা এখানে আমাদের রিয়াং সমাজে, আমাদের ব্রু সমাজে বিভিন্ন সংগঠন আছে। এই সংগঠনকে আমরা অনেক কষ্ট করে একত্রিত সংযোগ করে আমরা একটা কোঅর্ডিনেশন কমিটি গঠন করেছি আমরা। তাই ভবিষ্যতে আমাদের এই কোঅর্ডিনেশন কমিটি আমরা আরও বৃহত্তর আন্দোলনে যেতে বাধ্য হব, যদি সরকার প্রপার জাস্টিস যদি না দেয়। এই কয়েকটা কথা বলেই আমি সবাইকে ধন্যবাদ জানিয়ে, মিডিয়া ভাইদেরকে আবার ধন্যবাদ জানিয়ে এই কয়েকটা কথা বলে আমি শেষ করছি। ধন্যবাদ সবাইকে।